الصلاة، الصلاة، رحمكم الله، إلى الصلاة الجامعة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял диналъул вацал, аварагасул хӀадис буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. АсхӀабзабаца гьикъун буго аварагасда, гӀалайгьиссалату вассалам: «أي الصدقة أفضل؟» Бищун хирияб садакъа щиб кколеб? Аварагас щибин абура, гӀалайгьиссалату вассалам, абун: «الماء». Лъедалъун гьабулеб садакъа гьеб бугила бищун хирияб садакъа. Щай абунани, щайгурелъул бищун инсан жинде хӀажалъулеб жо ккола жакъа къоялда жаниб лъим. Гьедин инсан гуреб, гьединго хӀайванги. ХӀайваналъе гьабулеб садакъа букӀа доб, масала, хӀайванал рачӀунеб бакӀалда дуца цо лъим бачана гъозе гьекъезе. Гьебги ккола садакъа. Жакъа бокьарав чияс цо гьитӀинаб хъутан базе ккананиги, росо базе ккананиги, шагьар гӀуцӀизе ккананиги, хӀукумат гӀуцӀизе ккананиги, тӀоцебесеб нилъ балагьула сверухъ лъим бугищ. Лъим батанани, нилъеца гъоба хъутанги гьабула, росоги гьабула, шагьарги гӀуцӀула, гьединго хӀукуматги гӀуцӀула. Щай Аллагьас кинабниги жо сабаблъун нилъее кьун буго, инсан жит гьавизе кканани, гьединго хӀайван, хер, гъветӀ, кинабниги жоялъе сабаблъун Аллагьас кьун буго щиб жо? Лъим. Лъим гьечӀонани херги букӀунаро, гьединго хӀайван боцӀиги букӀунаро, инсанги вукӀунаро, гъутӀбиги рукӀунаро. Гьелъ, диналъул вацал, жакъа къоялда жаниб бищун хирияб садакъа ккола, щиб кколеб? Лъим ккола. Гьеб нилъеца жакъа, диналъул вацал, лъедалъун исраф гьабизеги, гьеб лъим гӀадада хвезабизеги, гьеб жо ккола, хӀарамаб жо ккола. Нилъеца кӀванагӀан, нилъеца нилъерго лъел къиматги гьабизе ккола, диналъул вацал. Гьале сон церекъа кӀиго къоял цебе, тӀасе рокъой 12 рокъой щвараб мехалъ, бачӀана кӀалъан, нилъер дила росулъ ругел турпаби, дур Буйнакскасан рачарал, нилъер рачарал къотӀула ругила. Гьанчи къотӀизе кин хатилеб, 12 вахъун итлъана балагьизе, къотӀула гьечӀоан, гьагъал ругел задишкаби тӀасан регъон тола ругоан. Гьикъана дов Шамилиде, звонить гьабун гьикъана: «Шамил, гьаб жоялъул щиб букӀун, гьаб жо данеш биччазе кӀолищ?» КӀолила биччазе. Тана вопрос гъудинан. Хадусеб къоялъ ана доре Буйнакскалда инегун, лъим къварагӀуналъидал, лъим къотӀун буго, нилъее лъим бака чӀезабун буго. Итлъана Буйнакскалдаги, гьанчи доба ккараб хӀасил, итог, жамагӀаталъе нужееги бицун тола буго. Цинги группала жаниб, цинги бицана, рехсана, WhatsApp гьечӀел, рагӀичӀелги руго, нужееги бицун тола буго доба ккараб хӀасил, итог. Дов вукӀана Буйнакскалъул глава, Буйнакский районалъул ва гьединго гъозул хӀакимзабигиха. Гьанчи бачӀана итог, гьеб цинги лъел, турпа, Буйнакск жедер бугила. Гьеб насоски нижер буго, нижее кьабизе кколеб гӀур лъим кьабун гурони нижеца лъим кьоларо. Цебеги букӀана гьебго вопрос эзул, гьаризеги гьарун, нилъеца бихьизабун букӀана нилъее лъабго къо. Лъабго къо нижее кье, лъим гӀолаб гьечӀо. Гьеб нилъер гьариялда рекъон, гьез нилъехъе цебе лъим кьун букӀана. Гьелдаса хадуб щуго собраниеги гьабуна, щибе собраниялда обещать гьабун, гьадин гьабила, гьадин гьабила. Гьеб гьариялда рекъон тун букӀана эз нилъехъа гьеб турпа лъабго къоялъ къаде-къаде нилъее росулъ лъим биччазе. Гьанчи доз абуна, лъугӀанил, къотӀи лъугӀанила, тӀокӀ росулъе жидеца турпа жидер жибго тейин абун. Ахиралда цинги гьарана гъосде, неца цебе букӀараб условиялда рекъон гьеб жо гӀадлуги цӀунила, бегьулелъун батани гьабсагӀатги биччай. Гьанчи имамасул гьариялда рекъон, гьале последний нуха дур ответственный рекъон, дуца жамагӀаталги абизеги абейила, жамагӀатал бичӀчӀизеги гьабейила, гьанчи дудаги божичӀан щал тӀокӀалъ лъида жидер божи букӀинеб, гьелда рекъон жеца лъим биччазе бугила. БукӀараб графикалда рекъон. Амма воскресенье щвезегӀан жидеда лъим биччазе кӀоларила, рог шагьар лъимги гьечӀогун, кутакалда бунт багъарун бугила городалда жаниб, гьеб воскресенье щвезегӀан жидеда лъим биччазе кӀоларила. Воскресенье рагьизеги рагьун, дальше бугеб графикалда рекъон гьеб гьабейила. Гьанчи жамагӀаталда хитӀаб. Гьанчи группабазда жаниб букӀуна обсуждение, лъим буго нилъер, турпа буго нилъер, ГЭС буго нилъер. 10-15 гӀолохъанчи вукӀуна, кӀалъала, обсуждение гьабула, цониги чиясул рагӀи данде бачӀунаро. Жив-жив чиясул жиндирго мнение, нилъерго гӀолохъаби цоцалъа рагъдела рукӀуна группабазда жаниб. Цониги чиясул мнение дандеги кколаро. Дица гъобаги абун ва гьанчиги абулеб буго, нилъер росулъ руго цӀалун рахъарал гӀалимзаби хӀукуматалъул рахъалдасан. БетӀерги бугел, гӀакълуги бугел, лъайги бугел, кагътил ишги жидеда лъалел, хӀукуматалда цебе бицунги бажарулел, гьединал чагӀаца гьеб росдае кумек гьабейин абун. Дида лъала гьеб лъел проблема гьанчи бугеб жо гуро, дун гьитӀин къоялъ дида эс батаралъ бахъараб. Жакъа бугеб 35 сон. 89 сон баралъ бахъар дида лъала жиб-жиб соналъ росулъ лъел проблема букӀана. Дун гьитӀинав чи вукӀуна, дица педраги босун авалда уна дун лъим баччизе. Гьебмацги лъим букӀинчӀо. Кидаго лъел проблема, диналъул вацал, росулъ букӀана. Гьанчиги къойдаса къойда цӀикӀкӀунаги буго. Гьелъ нилъеца нилъер ругел рычагал хӀалтӀизаризе ккола. Цинги кагъат хъвалес кагъат хъван, кӀалъалев кӀалъан, понятие бугев чи. Гьанчи абула дов турпа нилъер бугел, турпа нилъер батанани, нилъеца нилъеда абун хӀетӀуларелъидал. Инеги ун, хӀукуматалда рекъон, дакасдабе. Гьанже жамагӀаталда цебе гуро, группа жаниб гуро, халкъалда гьоркьоб гуро. 9-10 чиги вакӀарун, лъай бугел, гӀакълу бугел, бицине лъалел, махщел бугел, гьаб турпаги нижер буго, вац, гьаб ГЭСги нижер буго, вац, гьаб насосги нижер буго, вац, гьаб жо гьадина-гьадинан хӀукуматалда рекъон доказатги гьабун, ниж гӀоцӀун гурони, гьес нужее лъим кьоларо. КӀолев чи ватан доказ гьабизе, доказ гьабизе ккеларищха? Гьабизе кӀолареб батана, диналъул вацал, цоги нухалда абулеб буго, росулъ цӀаларал гӀалимзаби, хӀакимзаби, лъай бугел, гӀакълу бугел, росу цоцалъ къацандизе течӀогун, гӀолохъаби цоцалъ разе течӀогун, гӀолохъаби цоцалъ рагъдезе течӀогун, гьаб жоялъе кумек гьабейин абун. خيركم أنفعكم للناس, нужер бищун лъикӀал гӀадамал, гӀадамазе бищун пайда бугел. Жакъа нужеде къо ккун буго. Къо ккараб къоялъ къо борхизе Аллагьас киназего тавфикъ кьеги. Амма гьеб тӀаде босегӀан, иншааллагьу рахӀман, нилъер гьел хӀакимзабаца, гӀалимзабаца тӀаде босел хьул буго, иншааллагьу рахӀман. Амма тӀаде босегӀан цебе цо кӀиго жоги абун телес нужеде. Мисал бачин, гьале нилъеца дагьаб цебе къурбан къоялъ гьадаб хӀадурлъи гьабуна, 9 къоялъ, 9-10 къоялъ хӀадурлъи гьабуна гьадаба росдае пайдаялъе. Кумекалчиги, Инсан фондалъ лъабун гӀолохъабиги рачӀа, цо-цо кӀичай рачӀун, кумекалчагӀи росулъ щвечӀо, гӀайиб гъоза гьечӀо. Щай, багӀарунги буго, хӀалтӀиги буго, микьирги бащун буго, лъим букӀун кӀудиялъ проблемабиги руго, проблема букӀун кӀудиялъ гӀолохъабазул санагӀалъи ккечӀо, гьезда гӀайиб гьабулеб гьечӀо. КигӀан бугониги къире-зируин абун, гьагъаб жо лъугӀинабун, даккаса бахъинабуна, букӀараб программалъул бащдаб программа лъугӀана, бащдаб лъугӀинчӀо, гьабизе ракӀ гӀемер жо букӀана, лъугӀинчӀо кинабго. Амма балагьараб мехалъ цо росдае цо гӀизан цо пайда бугеб жо ишха. ГӀизагӀан чиясе вачӀун хъозеги хъуна, цинги босеги гьабизеги цо бакӀалда ракӀарун гьабизе. Гьелдасан хабар жеги лъугӀинчӀо. Цояс эб щибизе гьабулеб, гьениб махӀ буго, эб рихьдай гьабулайищ, эб цинги дуе гӀарац бакӀаризе гьабулайищ, гьелдасан, диналъул вацал, жеги хабар лъугӀинчӀо. Гьелъ гьаб лъи тӀадеги босун гьабизе лъугьинарищ нуж, жамагӀаталъул хӀакимзаби, гӀалимзаби? Нужееги данде рахъарал кӀалъала чагӀи камуларел. Гьел чагӀи кидаго рукӀунел. Гьеб хӀалтӀи, къурбан къо хӀалтӀи лъугӀун хадуб гьарана жамагӀаталъ бегьулелъун батани гьагъаб жо бакӀаризегӀаги рачӀинабун. Багьадунги, Камилги, Давудги лъабго чӀахӀи чагӀи рачӀана, цо кӀиго гӀисин гӀолохъабиги рукӀана. РанчӀо кумекалъ. РегӀун ратилароха. Гьанчида, диналъул вацал, данде рахъунин, кумек гьабуларин абун нилъ чӀезе бегьуларо. Дида кӀудиясул тӀехь, АхӀмад Афандиясул, къуддиса сирругьу, «ЛъикӀал тӀабигӀатазул ах» абураб тӀехьалда цӀалулагун ратана гьадинал рагӀаби. Цинги дица гъоб кидаго диего цӀунун тун букӀуна. Нужецаги цӀунизе ккела гъоб. Дальнейший исламалъ хӀалтӀи гьабулел чагӀазе. Исламалъул хӀалтӀи гьабулагун мун нахъасан веццана, Дуе баркала кьуна, мун кӀодо гьавулуго, машалла, берцинаб, лъикӀаб хӀалтӀи гьабулеб буго. Дур гьабизе гъира бахъулеб буго, шавкъ бахъулеб буго, дальнейшем мун хӀалтӀулев вуго. Амма дуда нахъасан гаргадулел гӀадамал, дуцинги дуе подножкаби лъолел, мун хӀалтӀизе толарел, дуда нахъасан гаргадулел, исламалъ хӀалтӀи гьабулев вуго мун, дуда нахъасан гаргадулел руго. Дудасинги квешлъи дуе гьабулеб буго. Дуца тӀаде дуда кӀвахӀаллъи гьабизе бокьункӀутӀи мун нахъегӀан чӀолев ватанани, гьеб дуца гьабулеб хӀалтӀи Аллагьасе гӀоло гьабулеб хӀалтӀи гурила, гьеб буго нафсанияб хӀалтӀи. Гьелъ абулеб буго дол гӀалимзабида гьанчиги, росдал светскиялъул гӀалимзабаде, хӀакимзабаде, бегьулелъун батани гьаб хӀалтӀи тӀаде босе, гьаб хӀалтӀи росдал решать гьабе. Гьабулелъул нужеда гьедин гӀадамал данде чӀвазе руго. Кидаго рукӀана росдае пайдаялъе ругел гӀолохъабиги агьлуги азарабго мархӀабайзе. Кидаго рукӀана росдае я пайда гьечӀеб, я зарал гьечӀеб, дидаги гъваге, дунги гъваге. Гьезеги гьелъул бащдаб мархӀаба, 50 мархӀаба. Кидаго данде хӀалтӀулел гӀадамалги рукӀу, дуниялалъулго гӀадат буго гьеб. Данде хӀалтӀулел гӀадамал, диналъул вацал, рукӀана. Амма гьезихъ балагьун нилъ чӀезе бегьуларо. Гьелъ жакъа къоялда жан нилъер росулъ гӀолохъабазда гьоркьоб питнаги, дагӀбаги, цинги митинг гьаризе ккола, гес къазе ккола, кьвагьизабизе ккола, гьадинал рагӀаби нилъеда гьоркьор рижин гьаричӀун тезе, диналъул вацал. Бегьулелъун батани гьеб хӀалтӀи гьабе. Гьелъ нилъеда ракӀалъ цо пуланав чи гъорлъеги лъугьун хӀалтӀи гьабизе лъугьараб мехалъ, кинавниги чиясда ккола гъосда гьабизе тӀадаб жуйин. Масала, лъел собраниялда дове ана дун. Гьанже кинавниги чи, гьа, имам дов вуго, значит, до конца он гъос гьабизе кколеб жо буго гъоб. Гъодинаб мнение лъел кинавниги чиясул букӀуна гъоб. Гьелъеги цо гьитӀинаб мисал, дидаго бихьараб, цо 10 соно цебе, цо трансформатор кьвагьизеги кьвагьун. Цо кӀиго вукӀана, Аллагьасе гӀоло вачӀинеги вачӀун, доб къачӀала гьабулев вукӀана дов. Итлъаг росулъ чагӀихъул. Гьанже аскӀов дунги вукӀана, машина гьузе къварагӀараб жо босин абу тар босу аскӀов дунги вукӀана. ВачӀан тӀаде лъабабилев цоги вачӀан тӀаде, вуго ходов кӀияв час бехӀецин хӀалтӀулев жо вагъдел вудусде. Вагь, мун щив гьасда вагъдолев? Ток гьечӀила, ток щиб бачӀунареб, я гьасда буго гӀайиб щиб? Эб гьабул гьечӀищил хел. Просто Аллагьасе гӀоло къватӀир рахъун, тӀаде босун, цо кӀиго чияс гьабула буго доб. Доб гьабула дов вихьилалъ, доб гьабула гьечӀищила дов, дос гьабизе ккеларищила гъоб. Гьединаб жо букӀун, диналъул вацал, нилъер цо жо тӀаде босараб мехалъ, цо балъ бетӀер нилъеца бегьараб мехалъ, гьоркьоб лъугьараб мехалъ, гъосда ккола гьабизе тӀадаб жуйин. Аллагьасе гӀоло къов къватӀив вахъарав вукӀин, диналъул вацал, нилъеда гъоб лъазе ккола. Гьелъ Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, къо ккараб мехалъ цоцае ратизеги, цоцае кумек гьабизеги. Гьелъ, диналъул вацал, цоги абулеб буго росдал хӀакимзаби, гӀалимзаби, вализаби, шайихзаби. Къо ккун буго росдал, лъим гьечӀогун буго, лъим гӀоло гьечӀогун буго, гьеб вопрос хӀукуматалсан, гьеб вопрос, диналъул вацал, решать гьаби. Аллагьас киназего тавфикъ кьеги. КӀиабилеб, диналъул вацал, Инсан фондалде обращаться гьабулан чӀун руго нилъерго мунагьал чураяв, росдалда лъалев вукӀана лъикӀав мурид ИсахӀ ХӀажив. Аллагьас гьесул мунагьал чураги, рухӀ алжаналъуб батаги. Киназ бокьарав чиясда гьикъани, лъикӀав чи вукӀан гуро, гьесул ахират гӀадамал жо абулар. ЛъикӀав чи вукӀана. Аллагьас гьединаб гӀамал нилъее киназего кьеги. Гьесул вас, мунагьал чурав гъовги хвана ХӀабиб, ХӀабибил вас вуго рачӀун вуго обращать гьабун, цинги инар ругел Питералде операция гьабизе, бегьулелъун батани жидее дагьаб кумек гьабейин абун. Гьел Инсан фондалъул хӀалтӀухъаби рукӀине руго кӀалтӀа, бажарав чияс гьезие кумек гьабе. Цоги, диналъул вацал, гьари буго Инсан фондалде ругел мискинзабаде, пакъирзабаде жо абуги. ГӀадамаца бадиб чӀвалеб буго, мун Инсан фондалъ хьихьун вуго. Мун Инсан фондалъ цинги дуе жо кьола буго. Инсан фондал бадиб валагьун вуго, бадиб гӀайибал чӀвалев, диналъул вацал. Нилъерго мискинзабада, нилъерго факъирзабада. ГӀарабазул рагӀи буго, къокъа рагӀи буго. РакӀал чӀун те, гӀаба гӀиба. Цоги абуго, гӀаба гӀиба. Дуца гӀайиб чӀванани, метер дудаги гӀайиб чӀвала. Бокьарав чияс хаб дица дида хаб дунги дихъе кколъи гъалатӀал. Дица цо чияс гӀайиб чӀвараб мехалъ, къокъа заманалъ жан Аллагьас дидаги гӀайиб чӀвай бихьизабула. Гьелъ нилъеца гъодинал нилъерго диналъ вацалда, факъирзаби, мискинзабаде, гъодинал чагӀаз нилъеца гъоб гӀайиб чӀвараб мехалъ, метерсиса гъозу бакӀалда, диналъ вацал, нилъги ккола. Аллагьас нилъее гъо кьура рахӀматлъун кьун нилъеца рецц гьабизе ккола гъодинал гӀадамал нилъеда гьоркьор рукӀин. Гъодинал гӀадамал нилъеда гьоркьор рукӀинчӀелани, нилъ фаризаяб закатги босун кире ине рукӀарал. БачӀине бугила къиямасеб къо, босун закатгун жив-жив чи хьвадизе вугила, жив-живасул рокъове. Закат босе, закат босе, закат гӀадамас босуларгун, щай кинав чияс рес букӀун. Гьеб мехалъ гъов дуниял сорзе бугила гъоб закат кьезе бакӀ балагьун. Гьединал гӀадамал нилъеда гьоркьор рукӀин, нилъеца цо рахъалъ рецц гьабизе кколеб жо буго. Щай нилъер фарз тӀаса гъоз борхула буго гъоз. Аллагьас киназго бичӀчӀи кьеги, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.